Bueno, a ver, entonces ahí yo quiero que vos me expliques. ¿El problema es con la palabra todos o con alguna otra palabra que veo ahí que están... ¿Qué escándalo que se armó Me con esto? parece que el problema es con que la justicia pareciera ser que tiene distintos lentes para ver. Uno para ver de cerca, uno para ver a mediana distancia y otro para ver a larga distancia. A nosotros nos vio con alguno de esos tres, pongamos el de corta distancia, y tomó la decisión de no dejarnos participar con el nombre del Frente de Todos, cuando somos de ese sector, cuando somos del campo popular y hemos participado siempre en toda elección con este nombre, Frente de Todos, Sí. pero dirigentes que antes estaban en el Frente de Todos, que llegaron a cargos con el nombre de Frente de Todos, que se fueron a la derecha, al sector más conservador de la sociedad salteña política, de la sociedad política salteña, que quieren ver destruido el Frente de Todos, que quieren ver destruido el peronismo, hacen una presentación en la justicia y la justicia los escucha a ellos con ese tipo de lente que vieron y no permiten que ni nosotros ni otro sector del campo popular, que también había puesto ese nombre, lo pudiera llevar. Ni ellos ni nosotros. El campo popular no puede elegir el nombre que utilizamos en las tres últimas elecciones, porque quienes se fueron, después de ocupar cargo gracias a este frente, se oponen a que nosotros usemos el nombre y la justicia le da la razón. Pero bueno, el frente al que represento, con el cual estoy agradecido a todos los partidos que por unanimidad me eligieron candidato a gobernador, es Entre Todos. Entre todos, porque entre todos vamos a sacar a Salta adelante. Entre todos vamos a ponerle esfuerzos para que este proyecto de gobierno que le ofrecemos a los salteños gane y podamos mostrarle que se puede gobernar Salta, se puede tener prioridades, se puede llevar adelante políticas de Estado. Entre todos.